Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin pag-atindir kang banal na misa, paki-off or ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importanteng orog sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod tabi ang gabos para sa pagpamibi kang Oratio Emperata, pamibi para sa katuninongan sa kinaban, sa ngarang kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mahihirakon asin maugayo na Ama, di ka masasabotan nin si Isay man na nagsasabuag nin iriwal, day pwedeng mag-ako sa imo ang si Isay man na namumuot sa byulensya, bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byulensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso, sa paglaom tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasanaan sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na makuaan ranga asin kusog kan mga naghihingowa, para sa katuninongan sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man, na ang lambang saro sa to, magpuunanggad asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na ustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo, asin pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Please kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers, miracles waited on your word, which you were ever ready to speak to those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua. Pray for us. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Ngunyan Martes, sa ikalimang simana kan Kwaresma, ang satuyang mass intentions. Thanksgiving offered by Del Barrio Christian, Allen and Margie Vargas, Arlene Hodson, Enrique Napoles, Flora May Lubag, for birthday blessing to Asuncion Zafe, offered by Virgie Safe.
Special intention to pass the Civil Engineering Board exam by Kurt Matthew Tejero for the successful performance and positive board exam result offered by Sorso March 2026 CELE takers. Special intention also offered by Arlene Hodson and Carl Terence Gambito for the eternal repose of the following souls: for Juanyo Lito by Naron family, for Jose Antonio Fernando by SAA High School Batch 74 to 78, for the soul of Conchita and Feliza by Aprilline Lodana and family, for 9th death anniversary of Zenaida by Año Nuevo family, for the soul of Jesus by Michelle Mendoza, for Ruben and Araceli by Edgardo Quinto, for Villamor by Jeresa, for Romeo and Remedios by Emelina Mateo, for the soul of Carmencita by Medalla family, for the soul of Florentina and Angeles, offered by Beth Banwa and family, for all souls by Arlene Hodson, and for the soul of Jose.
Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Diyos, sinumulong sa Diyos ning pagkaman. Sa iyang sarangga, sa Diyos sa tuyang Ama. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. yaon kita sa ultimong simana kan Kwaresma, hasinan mga babasahon sa mga aldaw na ini, nagiimbitar sa tuya na magtutok sa banal na krus. Ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamidi kita. Kagurangnan, namimibi kami, na itao mo sa mo, ang nagdadanay na paglingkod sa imong kabutan, tanganing sa samong panahon, ang banwaan na naglilingkod sa imo sa merito asin sa bilang magdugang. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginono sa libro nin mga numero. Hali sa bukid nin Hor, ang mga Israelita nagpasiring sa dagat na pula, tanganing daisinda mag-agi sa daga nin Edom. Asin sa dalan, nalangkag ang mga tawo hulikan sa indang pagbaklay, kaya nagtaram sinda laban sa Diyos asin ki Moises. Ta daw ta kinuamo hali sa Ehipto, tanganing magkagaradan kami digdi sa lantad. Mayo digdi nin kakanon, mayo minsan tubig, nauuyam na kami kaining nakakasuya na tinapay. Huli kaini, ipinadara nin Diyos sa inda ang mga halas na marara. Kadakol sa mga tawo ang nagkasiringhot, asin nagkagaradan. Kaya ang banwaan nagdolo kay Moises asin nagsabi, nagkasala kami sa pagtaram laban sa kagurangnan asin sa imo. Ipakimaherak mo kami sa kagurangnan na iligtas kami sa mga halas na ini. Asin si Moises na mibi huli sa banwaan, asin ang kagurangnan nagsabi kay Moises, gumibo ka ning sarong halas na marara, asin ibugtak mo sa tukon. An si isay man na sininghot nin halas, asin maghiling kan halas sa tukon, mauumayan. Kaya si Moises guminibo nin halas na bronze, asin sa iyang ipinahiling siring sa tanda. Asin ang gabos na natuka nin halas, asin naghiling sa halas na bronze na umayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Hinanyugaan sa kong pamibi kagurangnan, asin himatea an sa kong inagrangay. Hinanyuga ang sakong pamibi kagurangnan, asin himatea ang sakong inagrangay. Kagurangnan hinanyugaan sa kong pamibi, asin makaabot lugod sa imo an sa kong inagrangay. Hari pagtagoaan sa imong lalawgon, sa aldaw nin sa kong kahaditan, kilingan sa ko ang sa imong talinga, asin kun ako mag-apod, simbagaman tulos ako. Hinanyuga ang sakong pamibi kagurangnan, asin himatea ang sakong inagrangay.
Sa imong ngaran kagurangnan, pagagalangan nin mga banwaan, asin an sa imong kamurawayan, nin gabos na hade sa kinaban. Huli tapapatindugon nin kagurangnan ang Sion, asin ipapahiling an sa iyang kamurawayan. Hinanyuga ang sakong pamibi kagurangnan, asin himatea ang sakong inagrangay. Isurat ini para sa maabot na kapag-arakian, tanganing ang gabos na linalang mag-omaw sa kagurangnan. Huli tahali sa kaitaasan, nagduungaw ang kagurangnan, hali sa langit, naghiling sa daga. Sa paghinanyog kang inagrangay nin mga nabibilanggo, sa pagligtas sa mga sinilotan sa pagkagadan. Hinanyuga ang sakong pamibi kagurangnan, asin himatea ang sakong inagrangay. Ang pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Adoramos Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam, laudamus Domine. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Giraray, nagsabi si Jesus sa mga Fariseo, "Ako, mahali na. Hahanapon ako nindo. Alagad, magagadan kamo sa indong kasaklan. Dai kamo makakaduman sa sakong padudumanan." Ang mga Hudiyo nagharapot-haputan, mahugot kaya siya? Kaya nagsabi, dai kamo makakaduman sa sakong padudumanan? Padagos na nagtaram si Jesus, "Kamo, gikan sa ibaba. Ako, gikan sa itaas. Kamo, tagadigdi sa kinakban na ini. Ako, bakong tagadigdi sa kinakban na ini. Kaya sinabi ko sa indo na kamo magagadan sa indong mga kasaklan. Kung dai kamo magtubod na ako siya, magagadan kamo sa indong mga kasaklan." Hinapot siya ninda, "Kung siring, sisay ka." Si Jesus nagsimbag, "Enot sa gabos, ako, iyo iyan man sanang sinasabi ko sa indo. Dakul pa akong masasabi asin ihuhukom dait dapit sa indo, alagad dai, taan nagsugo sako totoo, asin sinasabi ko sa kinakban, an sinabi niya sako. Daininda na sabutan na siya nagtataram dapit sa Ama. Kaya si Jesus nagsabi, "Kung ikinaitaas na nindo an aki nin tawo, dangan nindo masasabutan na ako iyo siya. Asin tadai akong ginigibo, huli sa kuya, kundi sinasabi ko ang mga bagay na ini, siring sa ipinahayag sako kan Ama. Ang nagsugo sako, uya sako. Dain niya ako pinababayaan, huli tadanay na ginigibo ko an sa iyang kabutan. Kan ang mga bagay na ini, sinasabi niya, dakul ang nagtubod sa iya." Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Do you know Jesus? Midbid po ba nindo si Jesus? Dakul sa tuyaan masimbag na iyo, midbid sa ngaran, midbid sa gibo. Sa katunayan, dakul po sa tuya digdi, nagdakula sa simbahan. Tibaad nagdadakula kita, nagbabasa kan Biblia, tinutukdoan kan magurang, kan lolo-lola, kan katikista sa eskwelahan. Nababasa ta kung sisay si Jesus, inaadalan ta kung sisay si Jesus. Pero sa Ebanghelyo ngunyan,
Maski ang mga tawong nagdadangog sa hampang ni Jesus, dai siya midbid, may hapot sinda. Sabi ninda, consiring, sisay ka. Therefore, this is not just a question about knowing Jesus. This is more a question about understanding Jesus. The more important question is not, do you know Jesus? That's not the question. The question is, do we really understand Jesus? Sabi ni Jesus, digdi sa Ebanghelyo, masasabutan ta siya pag itinaas na siya. When I am lifted up, then you will understand. Sa mga Hudiyo po, malinaw ang imagery nin pag-itaas. Nadangog ta iyan sa first reading, si Moises, kan nahiling niya na pinadusahan kan kagurangnan ang mga Israelitang reklamador, pinadarahan nin mga halas na marara. Nagkaturuklaw ang mga Israelita. Pero ang tugon kan mahal na Diyos ki Moises, Moises, mag-ukit ka nin bronseng halas, ibugtak mo sa tukon, and every time that you lift up itong bronseng halas, sisay man na magtanaw dyan na tinuklaw nin halas, mauumayan. Si Kristo, pag itinaas, iyuman ang gigikanan nin kaumayan. When Christ is lifted up, He also will heal us. But when is He lifted up? On the cross. Si Kristo, itataas man sa kahoy kan krus. Ini ang sinasabi ni Jesus. Pag ako itinaas na, dangan nindo ako masasabutan. When He is on the cross, that is when we fully understand Him. Bako pag nagtutukdo si Jesus, Jesus as teacher. Bako pag nagmimilagro, Jesus as miracle worker, kulang iyan. You have to meet Jesus crucified. Christ crucified. Dahil, pag hinali mo ang krus, daita siya masasabutan nin bilog. Igwa kitang kasabihan sa teolohiya, a crossless Christ is a Christless cross. Ang krus na mayong Kristo, Kristo na mayong krus. Buot sabihon, day pwedeng pagsuhayon si Kristo sa kaan krus, magkakabit sinda. The cross and the Christ are inseparable. Pwedeng nangangadjik kita sa Kristong muyata na mayong krus, binabasa ta siya, inaadalan ta siya, pero pag hinali mo ang krus ki Kristo, partisana kan Kristo ang namidbidan ta, it will be incomplete. In other words, if we take away the cross, we lose the real Jesus. Mahilig kitang magpili sa nanin Kristo. Ang gusto ko lang na Kristo, si Kristong paratukdo. Ang gusto ko sa ng Kristo, Kristo na nakasmile, Kristo na convenient, Kristo na madaling daranihon. Ay, pero pag Kristong may lugad, Kristong nagdudugo, Kristong ipinapako, habuk ko na kaiyan. Kung Kristo na sinasabihan akong magpaasanin krus, habuk ko kan Kristong iyan, dumansa na ako sa Kristong konbinyente, Kristong komportable. And if we look at the cross without Jesus, what a heavy cross it is. Abang gabat po kan krus na mayong Kristo. Hilingon ta po ang sadiritang buhay, kanya-kanya po kita nin krus. Pag mayong krus, magmayong Kristo, magabaton ang krus. Halimbawa, pagal-pagal ka, may mga bagay na daing nangyayari susog sa plano mo, nakukulugan ka, pagkadakol pong mga problema pagtios, it can feel like a cross. And when you don't have Christ with you in your cross, your suffering is meaningless. Mapagalon po bagang magtios, pag mayo kang kaibang Kristo. Pero pag kaiba mo ang Kristo, binabago ka ini ang perspektibo kan gabos. Nakakanood kita na mamuot na nagtitios.
Nakakanuod kitang maghiling kan Kristong dayupot sa krus. Kaya pag nahiling ta na ang krus na may Kristo, nakakasabi na kita, I am now willing to suffer. Kagurangnan okay lang na magtios ako. Kaya kong agihan ang mga pagsakit basta kaibata ka. I am willing to endure. I will carry this cross if you are with me. Because when my cross has Christ, my cross has meaning. And if my Christ has no cross, it is a Christ who cannot save. Kaya pansinon po nindo, iba ang katolikong mga simbahan. Dahil kita nagsasabit nin krus sana. Taan krus sana na mayong Kristo, dahil po yan nakakaligtas. Ang krus ta, may lawas, may Kristo, an apod, krusipiho, crucifix. Taday pwedeng suhayon ang Kristo sa krus, ang krus sa Kristo. If I have my Christ in my cross has meaning. Magayon dahil ining mga huring aldaw kan Kwaresma, tinatahuban ta ang ibang mga imahen sa simbahan. Ang tuyo ta, itutok ang mga mata sa krusipiho. Tinutukduan kita kan simbahan na daipagdulagan ang krus, na daipagsayumahan ang krus, daipagipasipara ang krus, kundi tumindog sa pamitisan kan krus, taknawon. Sabi sa first reading, pag tinataknaw ang bronseng halas, nauumayan sinda. Kitaman, pag tinataknaw ta ang Kristong nakapako, nauumayan kita sa tuyang mga kasalan, binubulong ang pagkamagagadanon kan tao. Therefore, we ask now, do I know Jesus? Do I understand Jesus? I can only do that if I look at my Jesus on the cross. Without His cross, it is not my Jesus. We are invited to stay at the foot of the cross in these remaining days of the Lenten season. Nalugod paglaog ta sa Semana Santa, sa masunod na semana, mamidbidan ta kung sisay talaga si Kristo. Katakod kan krus. Krus na may Kristo, Kristo na may krus. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong makakamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nagdudulot kami sa imo, kan mga sakripisyo nin pakipag-ulian, tanganing sa pagkahirak, patawadon mo an samong mga kasalan, asin pasunodon mo ang mga pusong nahahandal.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapos sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa bagsik kan nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, ang bilog na kinaban, nag-ako kan kahulugan kan sa imong kamahalan na dapat tubudon, mantang nakahayag kan daing masayod na kapangyarihan kan krus. Ang paghukom sa kinaban, asinan kapangyarihan kan nakapako sa krus. Kaya kami man kagurangnan, kaiba kan gabus na anghel asin santo, nagpapahayag nin pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi. Banal, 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 kagurangnan, Diyos ikaw ang langit asin dagat, manakot sa iyong kamurayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan minadigdig sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimidi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa Indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadanan, kagurangan, ipinapangaratan naman. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayan. Sa kuta ikaw magdaton. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, han sa mong Obispo, si Joel, hasinan gabus na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan kapagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, paalawan nin mga parakasala. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan San Judas Tadeo,
Gabus na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Dios non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabandalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ning siring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraka sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkapuronyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Diyos na nagpapara ng mga kasalan at tinaban. Kordero ka, Diyos, kaharapin, Uya ang nakapako sa krus, ang kordero kan Dios, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinan sa kong kalag mo umayan.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Diyos mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Itugot mo na kaming padagos na naghahanap kan mga bagay ni Diyos nun, danay na magkanigong makaharani sa mga balaog na langit nun, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sa aga po iyo ang dakulang piyesta kan anunsasyon o pagbareta kan anghel ki Maria. Sa Biyernes, panghuring Biyernes kan Kwaresma, inaapod Biyernes de Dolores, ginigirumdum ang mga kamunduan ni Birhen Maria.
Dangan sa Domingo, pagbalik ta po sa simbahan, magdara po kan mga palaspas. Gabus na misa digdi sa St. Jude, may pagbindisyon in palaspas. Pupo nan tapo ang pinakabanal na mga aldaw kan simbahan. An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. pakiduko ang mga payo para sa bindisyon sa Kwaresma. O Diyos, na nagpili na maherak kisa maanggot sa mga tawong naglalaom sa imo, warasan sa imong mga aki na dapat magtangis sa mga maraot na sa indang ginibo, tanganing magkanigo sindang makakua kan grasya kan sa imong ranga. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, itaas an krus na may Kristo. Salamat sa Diyos.